Kondisi pagar pembatas di kawasan wisata Kampung Biru, Banjarmasin menjadi perhatian serius warga. Kerusakan nang terjadi dinilai membahayakan keselamatan, terutama gasan kakanakan. Aspirasi ini disampaikan dalam kegiatan reses anggota DPRD Banjarmasin. Kegiatan reses anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Partai Gerindra, Gusti Yasni Iqbal, di kawasan Jalan Melayu Darat, Gang Mujahidin, RT 10, Kelurahan Melayu, Kecamatan Banjarmasin Tengah, dimanfaatkan warga gasan menyampaikan berbagai aspirasi. Salah satu nang menjadi sorotan adalah kondisi pagar pembatas di bantaran Sungai Martapura, tepatnya di kawasan wisata Kampung Biru nang wayahini banyak mengalami kerusakan. Wati, salah seorang warga, menyampaikan pagar-pagar sudah banyak nang rusak, sehingga dikhawatirkan kekanakan atau warga bisa tegugur ke sungai. Kondisi ini dinilai cukup membahayakan dikarenakan sebagian area kadada lagi memiliki pagar pembatas. Rumah saya di muka anu tuh, di muka laut. Di muka sungai. Di sungai. Pagar-pagar sungai itu banyak yang anu, Pak, rusakan sudah. Oh, iya. Kasihan kalau kanakan bila mainan kita berkuntulan kan gugur ke banyu. Mohon minta apa? Baik kita dapat banyak yang rusak. Banyak banar. Iya, banyak yang diminta rusak nih. Tahu dibaiki kah di apa nih? Rumah kami dibaiki. Kada, pagar, pagar yang pinggir sungai. Pagar pinggir sungai. Pagar. Pinggir sungai. Pagar sungai itu. Sungai banyak yang rusak, Pak. Jalanan kah? Ini pagar rusak banyak, Pak. Oh, iya, iya. Kepaculan anunya. Oh, pagar pinggir sungai. Iya. Lurah Kampung Melayu, Muhammad Rifki, memadahakan perbaikan sebenarnya sudah diusulkan melalui Musrenbang tahun 2025. Namun lantaran keterbatasan anggaran belum bisa direalisasikan sehingga tahun ini kembali diusulkan. Muhammad Rifki menyatakan panjang bantaran sungai nang terdampak diperkirakan mencapai hampir sakilometer nang mencakup tujuh rukun tetangga. Kerusakan pagar disebabkan faktor usia dengan material besi nang telah mengalami korosi. Itu memang diusulkan di tahun 2025 kemarin. Itu memang karena kan setiap kelurahan itu kan untuk pengusulan kan prioritasnya tiga. Nah, jadi salah satunya memang pagar tersebut. Cuma karena ya pemerintah kota ya pengurangan anggaran, lalu kita kembali usulkan kembali di tahun 2026 ini dan mudah-mudahan dikerjakan 2027 karena memang kondisinya sangat memprihatinkan dan juga kan banyak, peribahasanya mungkin kalau kada cepat ditanggulangi mungkin akan ada bertambah lagi korban-korban, salah satunya kan mungkin tercebur atau apa. Memang kondisinya kan itu sepanjang sekitar hampir 1 kilometer, jadi ada tujuh RT yang peribahasanya di pagar tersebut itu tuh yang kena dampaknya lah tersebut. Pak, itu Kampung Biru tuh kah, Pak? Iya, inggih, kan di Kampung Biru, kawasan Kampung Biru. RT berapa aja, Pak? RT 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan 16. Pak, sepengetahuan pian kenapa, Pak, pagar tuh bisa itu, Pak? Karena kan itu kan memang termakan usia, karena itu kan besi kan karena panas dan hujan. Nah, jadi mungkin alangkah baiknya sih kalau untuk sekarang kalau memang diganti ya yang mungkin ya anggarannya yang lebih efisien dan mungkin bisa tahan lama. Nah, mungkin itu pang kalau kita. Anggota DPRD Banjarmasin Gusti Yasni Iqbal memadahakan akan mengawal aspirasi ini supaya segera mendapat perhatian wan bisa direalisasikan wan masuk dalam prioritas pembangunan. Gusti Yasni Iqbal berharap kondisi pagar nang rusak di kawasan Kampung Biru ini segera mendapat penanganan lantaran beresiko jika dibiarkan berlarut-larut. Pak, nanti di anggaran dikawal kah, Pak? Ya, insya Allah kalau anggarannya masih ada kita kawal karena ini memang untuk keselamatan masyarakat ya kan. Pagar itu kan kalau sedikit aja maka anak-anak kalau enggak dipagar bisa kecemplung ke air gitu-gitu. Gusti Yasni Iqbal menambahkan instansi terkait segera merealisasikan perbaikan pagar demi keamanan bersama, sekaligus menjaga kawasan Kampung Biru tetap aman sebagai destinasi wisata kota.